font des soupirs au fond du gare, par contre qui les rassure. Dans le passé, ils verraient mieux l'avenir. Jeunesse, c'est une vie. Vous ne l'avez peut-être pas remarqué, mais je ne suis pas un petit train tout à fait comme les autres, car je fonctionne uniquement à l'énergie solaire. Ma locomotive est entraînée par un moteur électrique fonctionnant à l'aide d'une batterie de 80 volts et 600 ampères, pesant à elle seule 1600 kg. Je mesure 18 mètres de long et en charge, je pèse 11 tonnes. You probably haven't noticed, but I'm not an ordinary little train, as I run only by solar energy. My locomotive is run by an electric motor, together with an 80-volt, 600-amp battery. Alone, my battery weighs 1,600 kilos. I'm 18 meters long, and when all my passengers are on board, I weigh 11 tons. Sa Old City daw. Ay, sa Old Town. Wala tayong blue. Par-delà la rade de Genève s'étend le plus grand lac d'Europe occidentale, le lac Léman. Avec ses 72 km de longueur, ses 14 km de largeur et sa profondeur maximale de 300 km, le Léman est une petite mer intérieure qui appartient pour un tiers à la France et pour 2 tiers à la Suisse. Le lac Léman est un paradis pour les navigateurs, mais ses nombreux vents comme la bise, le vent et la baudère ne se laissent pas apprivoiser facilement et les marins genevois gardent tous le souvenir de ces terribles tempêtes. Here we can see the Lac Léman, the biggest lake in Western Europe, stretching beyond Geneva's harbour. Lac Léman is 72 kilometres long and 14 kilometres wide, and its maximum depth is 310 metres. A third of the lake belongs to France, and 2/3 to Britain. It's a real paradise for sailors, except for the strong winds, known here as the bise, the joran, or the baudère, which are not easy to control, and the memory of terrible tempests has remained in the minds of many Genovese sailors. Malamig. Parang Espanyol. Si le vent n'est pas trop fort, vous devez apercevoir maintenant le célèbre jet d'eau qui s'élève devant vous à 140 mètres de hauteur et à une vitesse de 200 km/h grâce à une turbine de 1300 chevaux qui propulse en permanence plus de 7 tonnes d'eau en l'air. Symbole de notre cité, le jet d'eau a été créé en 1880 pour servir à l'origine de régulateur de pression du réseau d'eau potable genevois. If the wind isn't too strong, you should be able to see the famous water jet, 140 meters high, rising at a speed of 200 kilometers per hour. Thanks to a 1,300 horsepower turbine engine, which propels continuously 7 tons of water in the air. The water jet was created in 1880 to regulate the pressure of Geneva's drinking water, and it has now become the symbol of our city. Je ne voudrais pas avoir l'air de me vanter, mais j'ai été le premier petit train en Europe à utiliser l'énergie électrosolaire. L'électricité parce que c'est moins bruyant, le soleil parce que ce n'est pas polluant.
Regardez les capteurs sur le toit de la cabane des corsaires. C'est de là que je puise mon énergie. Allez, on continue? I don't want to boast, but I was the first train in Europe to use solar electric energy. Electricity because it's less noisy, and solar because it doesn't harm the environment. Look at the sun panels on the roof of the corporate cabin. That's where my energy comes from. Well, let's continue. Pero list daw. Napakainit ng lugar na lugar. Matatanda lahat. Okay lang na sumakay din tayo din. Telle une sirène, voyant venir au loin les voiles et les navires, la statue de la brise que vous découvrez maintenant, façon débarcadère des eaux vives, fut sculptée en 1940 par l'artiste Henri Koenig. Facing the landing stage of the Orville, you can discover the statue de la Brise, looking far up, just like a mermaid, at the ships and the sails. This statue was sculptured in 1940 by the artist Henry Koenig. May wifi pang kanilang autocar. Yung kanilang ano oh. Malayo ito din na pag nilakad natin oh. Marami siyang best friend. Hindi, naglaro sila. Football. Football ba? Oo. Ito nga parang ng beach. Pero lake lang. Big lake nga daw. ¿Cuántos minutos? Kasi medyo, 1 hour? medyo wala silang mga maskerilla. Talagang wala. En saison, le long des quais ou derrière les longs parcs de la Grange de l'autre côté de la route, votre regard s'émerveillera sans doute de la beauté des milliers de roses que nos jardiniers entretiennent amoureusement tout au long de l'année.
In the summer, along the banks or behind the Parc de la Grange, on the other side of the road, you can enjoy the beauty of thousands of roses, carefully looked after by our gardeners all through the year. Hindi pa sila nagpalit ng bulaklak. Sur la rive opposée du lac, vous apercevez maintenant les bâtiments qui accueillent les organisations internationales les plus réputées. L'ONU, bien sûr, qui siège dans ce palais ocre qui se dresse sur la colline de Prénoux. L'imposant bâtiment gris aux milliers de fenêtres, c'est le Bureau international du travail. Et au bord du lac se cache entre les arbres le centre William Rappard qui abrite la désormais célèbre Organisation mondiale du commerce. C'est à ces organisations, comme à bien d'autres encore, que Genève doit sa réputation de ville internationale et cosmopolite. On the other side of the lake, you can now see the most famous international organizations. First of all, the United Nations, of course, located in the yellow building on top of the hill of Prénoux. The impressive grey building with thousands of windows is the International Labour Office, and by the lake, behind the trees,